Ассалому алейкум падарон, модарон, бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали Ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. Дӯстони азиз, чӣ хеле ки ман ба шумо ваъда додам ки назди якаи ислом мерем. Хеле ки ҳам агон алакай медонанд ки зиёда аз 160 000 одам тамошо кардагаан видеора ва видеои пешинаша ки мо партем инҷо хонаи ҳамон акаи ислом буд. Ма видеои пешинаша мемонам. Хеле ки дар ин пушти мо мебинед ҷои хоби ислом аст, касалии рӯҳӣ аст. ҷои хонаи акаи ислом пешнаш буд. Ина хонае ки бо дастгирии шумо мо бародаро кардем. Дӯстони азиз, ҳаматон дар раҳмат мегӯм, якум видеода лайк монем, поделитса кунед дар бародарону хоҳарону апо ҳамада поделитса кунед. Дӯстони азиз, пеш аз видео барои шумо як чизро гуфтанӣ ҳастам ки ин як хоҳиш аст ва ин барои пешравии мо як дастгирии шумо лозим аст ки дар ин ҷо бояд танҳо шумо видеоро стоп мекунен, VPN-тона гирён мекунен ва айсар даромада видеоро ба ҳазур шида то охира тамошо карда ва ҳатман лайк ва видеоро поделитса кунед дар имо ватсаптон. Тамом дӯстони азиз, дигар ягон чиз лозим нест. Танҳо хоҳиш карден, ман рафтам иҷро кардам, шумо ҳам хоҳиши маро иҷро кунед. Дӯстони азиз, VPN-тона гирён кунед ва видеоро дар имо ватсаптон поделитса кунед. Тамом бародаро, мегзарем ба қисми видео. ҳозир ман дар борааш кӯтоҳакак бо маълумот метавам ки бисёриҳои шумо мисол савол метавонед чо када чӣ хеле шида, ҳамаша ман пурратар маълумот метавам. Намедонам чӣ қадар сарф мешавад ва албатта ки як ҷои тозаву озода мехоҳем бикунемш ки ҳамон мақсад ҳамон ахлод мегирем, ахлодиш ки мақсад мекунад худаш биравад, дигар ҳоҷат ба тозакунӣ нашавад. Акаи ислом дар ноҳияи Фархор зиндагӣ мекунад, дар район мегем, яъне ки тарафи кӯчаи Пилахона мегем, ба номи Лангарӣ. Соли таваллудаш 1977. Касали рӯҳӣ буда, пояш ба занҷир дар ҳамин утоқ бастагиам. Мо инҷоро тагашро кафе кардем барои мақсад ахлотуша шустану бурдан ва бисёро мо ягон чӣ талаб намекунем, ҳеҷ чиз мода дар кор нест. Мисол як хона як кулбае дорам, мақсад бисёро гуфтанд ки ябор мо аҳволи ҳамо хабардор шем бубинем. ҳозир ман шумода нишон метавам ва мисол инҷода ҳозир ман чанд хай дасти биёд шумода нишон метавам. Биёед меравад. Акаи ислом, ассалому алейкум. Ина хонаи акаи исломе ки мақсад кафел пафел ҳамаша кардагӣ будем. Як нафаре ки мода танҳо дар кор ҳамин хонаи ҳамин акаи исломам, нами тозагӣ ва мақсад хӯрокаша чоя хеле чизоша тозагиша нигоҳ кунад. Тамом хона ягон камбудӣ надорад. То каравоташ пурратар шуд ҳамина. Мисол ҳамин чизое ки мисол мехӯранд чо мекунанд, ҳаминро тоза мекунанд. Тамом сони акаи ислом. мо иҷа ба акаи ислом мисол баня кардагӣ будем. ина хонаш бародаро. як нафаре боша ки намиҷара бидроя тоза куна, хӯрокаша таъмин куна. Тамом инами қадар дӯстони азиз. Алло ҳамамонда баракат бута, худованд ҳамаимонро нигаҳбон бошад. ина хонаш печкаша буровардан дар кор, ин ҳама ҷазирка хаямид. گویم که ما از شما اون چی طلب نمیکنیم، تنها خواهش کردن ما اومدیم خبر گرفتیم. چه کریشه را میبینین اگه که گرم میشود یک همون که چه که در جوش مقصد اخلاد میکنه میبخشین همه را یک توزگی فقط ما در یک آدمی که مثلا درون توزه کنه تمام دیگر یکون چی ما در کار نیست. رقمای ما 908 4 25 واتساپ مای 909 41 290 نمبروی دستی مای علاقه کنین. آدرس در کار باشم یا آدرسش نشون میدم چی خدمتی باشم و در خدمتم. امروز با دوستمون عیادت یک برادرم که بیماری روحی است. این کس چی میشه؟ یکم خودم معرفی کنید. نام من نکروز. این کس تقویمم میشود. برادر ما را دعوت کرد، ما هم در فرخوریم. این بیماران در فرخور است و ما تصمیم گرفتیم که با این بیماری روحی است که نامش اسلام تولد 77 در نویای فرخور
خیلی که در این پشت ما میبینید جای خوابی اسلام است، کسلی روحی است. چی نیت داریم برای این بیماری؟ چی باید کنیم؟ باری نمیده نمیده دیوال کفاش تیاره. فقط یک خانگه برعکس میگیم، برعکس میکنیم و بعدی ساختمانش هم میگیم ویدیو میکنیم که خیلی جا کنیم همین برادرم میگیریم در خانه توزه میمونیم. خلاصه گپی ما همه قدر صحبت کردیم، ما گپ رو بسیار دراز نمیکنیم. این کسا کی خوزه میکنه کی نگاه بینه؟ این کسا کامera که دستش برسه اما مقصد توزه میکنه، ما میکنم اینه برادرم میکنه. هر کسی که بیا مقصد میبینش میبینه حالشان میاد یوردامش. برای همین دوستان سبب یاردم کمک شما تنها با همین نفر یک خونچه کردن در کار که همین کس در جای چقدر کسلی بیماری روحی هم باشه یا انسان است جان دارد و میخواهد که در جای توزه و آزوده باشد. البته که نمیتوند که رفته کار فعالیت کنه برای که کسلی بیماری روحی است نمیتوند و ما تنها میتونیم که برای همین کمک کنیم. یک خونه بندی را تیار کنیم، خونه با دبدبه نیو یک برگ میکنیم و توالت مثلا جای شستنش هم درونده میشه، همه چیزش هم درونده میشه. جاش تیاره نمیخواد جای چند خرشه زور مدرسه میکنیم و برای شما باز نشان میدیم که اگر با گپ چپی زیادی نشه. دوستان عزیز دیدین درون رو و اون کسی که بیمار است باز یک بار دیگه میبینیم در بعدن با همین خیرش میکنیم. No. Я бы дорого ляп. دوستان عزیز در آن همان کلبه‌ای که برادر اسلام زندگی میکند نمخیلی جو هسته و انشالله که ما به این کس یک کلبه خانه تازه و آزاده میکنیم انشالله با خواست خداوند و با دستگیری شما. ما در آن همان کلبه‌ای که برادر اسلام در اینجا زندگی میکند. Ya şişten suri badam afkı mekhize kurar mekhaşa. 20 سال شد گونم فرشتگی. این کس هم یکی از خویشاوندای همین برادر اسلام هستند. چی گفتنی یکم درباره خودت معرفی بکنم؟ من مرادوف نوروز هستم، از ناحیه فرخار، کوچه صندوق سفر 54 زندگی میکنم که تقوی من جیانش میشم. تقوی میشم؟ بله تقوی من. این چند سال است که همین بیماری روحی داره؟ همین سالی مکتب بود که اگه شوجه هم کسل یورشیدگی یک خالای دیگه هم بود و خالام قضا کرد. یعنی که ای سالی همون مکتب ای سالی 94 95 جوجه اوسم جوجه 25 سال شد 26 27 سال طولی میشه که کسل هم خیلی بیماری روز به روز روی خیسن سال شد رفته نگاه و بین میکنه میرم اصلا وقتی میرم اصلا هر کومی که خجمه اساس خونه میانگم مثلا خونه تقویم دارم میانگم اکثریت وقت نگاه میکنم خیلی چای ما میام بو خلوم میام هر کسش برسم هر که پای زندگی خچه مثلا هر کس گیزش برسم یا یوردامش میکنم دیرا حتما پنج کنید تا ویدیو آینده الان نگهبانتون. کانال ما در سامانه یوتیوب هم نوا ابونه شو و از ویدیوهای نو با خبر باش.